Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akuluakulu pali nthawi ina yake imene ndithu mu 2017 dziko la Burkina Faso, especially I don't know kuti mwina anthu akudafe tinakhala bwanji anthu amaombera m'manja komabe okay maybe sometimes maybe because anthu samadziwa chimene chimachitika. President Macron wa ku France anabwera ku university ku Ouagadougou imene ili ngati capital city ya dziko la Burkina Faso. Ndi mapresident omwewa mapapeti omwewa amene mukwadziwa adzataja omwe aja opemba maja. Remember kuna kuti our Burkina Faso inapangidwa ndithu isilake inali m'manja mwa France. Ena amene sitikudziwa pankhani. I think pama videos awiri ina ndinapanga ndine. Pali video ine imene mkulu wina wake ndithu anavala ma glass trench anayeza ikamba kwena kuti panali azungu anakhala basi amadulirana African cake. Cake yo inali ngati African continent. Kudulirana kuti awatenge uku ma French atenge uku, azungu atenge uku, nde ife tinapanga colonized ndi ma British, iwo wanapanga colonized ndi ma French. It means kwena kuti anthu aja atabwera anagawana kwena kuti inu chiyankhulo chathu muziyankhula chiyankhulo chathu ngati ku Burkina Faso ndi chi French, right? Chi French. Ndi kuti mkalasi ukaphunzira chi French, mu parliament chi French, you know, something like that. Ife ndikuti tinapangidwa colonized ndi ma British, ndikuti ino muzikhala ngati ife muziyankhula chizungu chathu zovala zathu cha zambirimbiri, right? Nde ukuku tiwangofane kampeza zimene zoti ma French amene wawa ndi amene ndithu anali in control before Ibrahim tukamba before Ibrahim Traore asanabwere, right? Yeah, ndi president amene anafotokozera makamaka atabwera ku university kumene kunali ngati conference imeneyo kunali president wa ku France Macron, ndebe mmene mumu anayankhula anapempha makamaka president wa ku Burkina Faso kumuuza kumupempha president wa ku France kunena kuti ku university kumene kuku kapena soti mu dziko limene la Burkina Faso kuli vuto la kuzimazima kwa magetsi. Anamuyankhula yoncho kumudandaulira za vuto limeneli. Ndikupasani video yo komano chimene chinachitika ndofuna makomaonera video makhaenda idea yonse. Chimene chinachitika nchonena kuti atayankhula zimenezi president wa dziko la France anayamba kumuchita chitonzo, kumunyogodola, kumunyoza president wa ku Burkina Faso kuti akukanika kupanga magetsi, akukanika kupanga zinthu mu dziko makemo, akudikira kuti iyeyo apange. Zinafika point yonena kuti president wa dziko la Burkina Faso ananyamuka nkutuluka mholo muja monyanyala. Zinachitikadi sikuti ndi nthabwala kapena ndi nthano. Ananyamuka nkutuluka mholo muja komabe still sizinapangetse kuti president wa dziko la France asiye kumunena. Anamunena mpaka nakumunena kuti upita kuti kote tabwera mwina akayatsa ma air condition. Chitonzo kumunyoza munthu. And Ibrahim Traore anayankhula kwena kuti this was the most embarrassing moment. Inali nthawi yochititsa manyazi kwambiri, yochititsidwa manyazi kwambiri ku Burkina Faso. Alright. Video ndi komano funso ndiona kuti limene liyankhidwa kumapetoko. Ndiona kuti
ndi chifukwa chani president wa dziko la Burkina Faso amapempha magetsi kwa president wa dziko la France. Funso limenelo liyankhidwa. Nanga ndi chifukwa chani anthu amaomba manja kumasekabe ndi kumakuwa. Anthu onse amapanga zimenezi anali ma Africans. Funso limenelo liyankhidwaso. Tiye tionere video limodzi. You speak to me as if France was still a colonial power, but I do not want to take care of electricity problems in the universities of Burkina Faso. That's his job. That's the job of the president. So on the other hand, I reassure you. Oh, what's this? He's going away. Stay there. Maybe he's off to repair the air conditioning. All right. Chimene chinapangitsa kuti president video maonera, right? So embarrassing, man. So embarrassing. Koma no funso ndi limodzi. Mafunso awiri. Why anthu anali limodzi ndi Macron, president wa ku France, kumaombera manja zinthu zoposa ngati zimene zizi? Pene munthuyu amapemphera zinthu zakwawo, amapemphera iwowo. 1. 2. Ndi chifukwa chani iyeyo amampempha Macron vuto la mudziko mwake? Here is the why. Pamene timanena kuti dzikolo linali colonized, right? Akuwalamulira komanso ma minerals amene mumu zinthu mmene mumu akumatenga ndi amene wawa. Macron amalowa mudziko muja ndi kunyamula uranium, yes. Amanyamula uranium wambiri. Ndikumati ku France kufunika nthu magetsi, right? Pamene uranium uja awawawa 1 analibe kuthekera kukumba. Pane kuti mvane bwinobwino. Analibe kuthekera kukumba. Nanga simumadziwa zinthu zija. Knowledge choyambirira amayibisa choyambirira. Chifukwa nanga si mukakhala ndi knowledge muzipanga nokha. Kenako musukusula maso. Right? Ndiyeno knowledge 1 palibe access yoti zinthu athu mapanga okha. 2 akumadalira iwowa makampani ayiwowa aku France kuti azitengako wina kumapatsa, azigwira ntchito pang'ono, koma wambiri amamutenga kumapita naye ku France. Ndiye iye kuwauza kumene amawuzako, amawuza kunena kuti amawuza nkhani kuti ndi uranium moyo kuti magetsi athu sakulongosoka. Why? Chifukwa tufuna yani, tufuna uranium moyo. Uranium amene amatengedwa ndi dziko la France. Chifukwa doesn't make sense, or no kaso muona zoti doesn't make sense kuti munthu azikamuuza president wa dziko lina kuti kuno ku university kuno ku magetsi yacha kuti vuta makuti muno mudziko muno magetsi akuti vuta makuti. Doesn't make sense. That means president akuzuza kuti zinthu zambiri kumatenga ndi akuluwa. Zinthu zopangitsa kuti magetsi akhale amphamvu azikhala kuti aziweka 24/7 akumatenga ndi akuluwa. Ndi akuluwa amene wawa ndi amene akhangala kusokoneza. That's why amayankhula kuti akuluakulu tufuna uranium wathu. Yankhula amba ndi limeneyo ndifuna kama omuza iye kuti magetsi akuvuta mudziko. 2. Funso namba 2 tiyankhe. Chifukwa anthu amaseka. Kangati ali mbali yamodzi ndi Macron. Chifukwa ndi anthu aja samadziwa kuti uyuyo akupempha akumuuza Macron chifukwa chani. Akuona ngati kuona kuti president alibe nzeru
sakuza chimene akupanga ndi makoloniyo amaseka sodalaso. It's like anthu amauza zinthu zina kumbaliso kusoma ndiwa president amaguzana zinthu zina. That's why amaseka tamuonene akasama imagine kuoni bwanji tamuona nameneyo ameneyo khangati zereze kusuzugwira aunduza ndipange fix magesi president ono akaninga kukonza zinthu. You understand? That's why president amayenera kukhala gas. That's why panopa anthu aku Burkina Faso atangopeza Ibrahim Traore sakufunanso kuti amusiye. Chifukwa chiliyonse mameno zamani nache zichanchazo anthu chakumapangaona okhaso pano umagwisa ntchito okhaso pano ndikumapanga zinthu okhaso pano pamenepo. By the way, but tinandi kuyenda msewu chifukwa cha kuti dziko lonse lapansi ifisengati maiko ako Africa kuti amusiye Ibrahim Traore, koma zapeza kuona kuti anyway maiko ambiri ndithu apanga made naonera muja ndi amalawi inaso amafananso kuti apange ndi atapita kukasiya chikala kuti naso akaende msewu kupanga support Ibrahim Traore kumene kuchako aletsedwa. Ndi kwenikweni sikuti ndilongosola ndine nkhani ndasira amene anakasiya chikala petition iyo kuti aende msewu in support of Ibrahim Traore. It is heartbreaking kunena kuti anzathu ena maiko ena chinyamata ena maiko ena anapasidwa mwayo kuti apange ma demonstrations atapita kwapempha maiko awo ndipo anapanga ma demonstrations and paloponso they are planning to hold another mademo. Koma ife titapereka request yathu komako takanizidwa ma demonstrations anazoti ma demonstrations sitipanga. Koma the door is open akuti tipitabe ndikalata ina akayimveso ma grounds amene akanena ma demonstrations athu akuti ndifone ma demonstrations athu ma objectives ake ndosamveka bwinobwino. We cannot say kuti no we are advocating kuti not tukamba zoti amusiye Traore peace for Traore kapena tufa zoti Traore monga leader amene akupindulira dziko lake amusiye akuti zimene zoifi zili ngati fetu panga boma la Malawi kupanga support anthu amene anachita kulanda boma kunchitidwa olanda boma foti akuti chani akuti President Traore analowa chifukwa cha issue ya coup d'etat. Ndiye that is what they said. Of course kumapito kwake anazana mizira structure ya majani ya kalata yathu mena lili ndi kalata yathu mene lilimu. I don't think all structure kwina mizira yakuti no imene okhala bwanji ataona zokuti no kwina kuse kuti kulimbana. Ndiye zonsezi so sikuti feira gonja still we're in progress. Tikakamizabe mpaka na zitani mpaka na ziteke. Ndi the plan imeta ipanga tikulemba sokalata tiwapa saso ndino kalatayo tionezo kuti anenaso kuti chani zikatero tikandi press conference tikuitanisa msonkhano watu lankhani amveso mbali yathu kuti ife tifuna tivungire kwakuya tiitanisa atu lankhani msonkhano watu lankhani amve mbali yathu zimveke zimene fete kutani zimene tikufuna. Ndiye wina aliyense amene amandipeza ku inbox kuti no tilimozi yes tilimozidi ndipo tisafoke and amene mufuna kundipeza come to my inbox, I'll give you my number, I'll add you on the group, we keep going mpaka na kumene tingakatheri. It's high time yokuti no achinyamata ku Malawi titengepo mbali pa zinthu zosiyana. This is just the beginning. Tili ndi zambiri zoti tichite kusogoloko, tili ndi ma loopholes ambiri even Malawi mwathu momwe muno kupatula issue ya Traore. Ndiyeno kodi achinyamata pa maisha zingati amene tingapangepo chani tingachitepo bwanji. Achinyamata ndi nthawi yathu, we should take the responsibility and ma setbacks samalephera and maujeni zochinga and anthu ma gatekeepers akulu ochinga nchisukuti amalephera kumano. That should not take us away from our agenda or our idea or akulu atakhala pesa chotani or atakhala atani mwabefe, as long as we are not violating anybody's rights ifeyo
we are good to go. Ndiye nonga tikupanga zinthu zisizosokoneza maufulu anthu ena, ifeyo we are okay kuti tipanga zimene kuti anthu tikufuna. Dziko la Malawi kuti lisinthe likufunika iwe wachinyamata nzanga ndi ine tisinthe dziko lino. And what we have to know is population ya Malawi anthu ambiri ndi achinyamata. Anthu amene tili ambiri ndi achinyamata ndoto titabwera pamodzi ndikupanga mgwirizano panga chinthu chimodzi and Malawi akuzokhala osinthika. Ndiye this is our time, this is our responsibility. So don't look down upon this issue. It's a very strong one and it's a very important one. Thank you very much. Thank you so much, Malawian Cameras. Mukhala pomwe kuti mkhanzi naso zizibweresa pano. Guys, thank you so much. Thank you kwambiri matukumaso tinyankhule kumapero. Guys, we really appreciate your support. Mukamaona ma videos iwa, mukapanga like ija, comment ija, yeah, in the two. Ifeso zimati pasa chilimbikitso kuti anthu nkhanizi akuziwonera. Then timabwera nazo nkhanizo. Guys, thank you so much. Timonyedeni kwambiri Malawian Cameras. Malawian Camera.